Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва, Къуръан чу доагӀаш дола аяташ диъ тайпара да аьннад. Диъ тайпара да аьннад. Имам Фахруддин ар-Разис «Мафатихьул-ГӀайб» яхаш дола ший тафсир чу уж муташабихӀат аяташ дувцача метташка хьоадаьд. Къуръан чу хьадоагӀаш дола аяташ диъ тайпара да. Цхьа аяташ да моллагӀчоа ховргдолаш, иззал чӀоагӀа белгала долаш, моллагӀчоа ховргдолаш. ШоллагӀа аяташ да Ӏарбашта шоай Ӏарбий меттаца кхеталургдолаш, Ӏарбий мотт цӀена ховш волаш вола саг вий, цун маӀан доаккхалургдолаш аяташ да шоллагӀдараш. КхоалагӀдараш Ӏилмангахь кӀоаргбанчарна ховргдолаш аяташ да, диълагӀдараш АллахӀа мара ховргдоацаш аяташ да. Диъ тайпара да укх аьнна цу Къуръан чу доагӀаш дола аяташ. ТӀаккха муташабихӀ долаш дола аяташ Къуръан чу дац, мишта оал вай Дала уж да яхаш хилча. Цудухьа цу муташабихӀ долаш дола аяташта тохкамаш дайташ хиннадац асхьабаша, Даьла раьза хилва. Къаьстта Ӏумара. Ӏумар дӀаваьлча, Ӏумар шога хиннав, Ӏумара фитнаташ чудолаш йолаш йола, цӀен тӀакхайла йолаш йола ниӀ я аьнна оалаш хиннад Хузайфат ибн Яман, Даьла раьза хилва. Цу Ӏумарга шийга цо дӀадаь къамаьл да из. Ӏумара замангахь сов чӀоагӀа шога хилара кегаденна дац уммат. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахь Ӏусмана зама хьаэттача, тӀехьа Ӏусман кӀаьда хиннав, Ӏусман хоза гӀулакх долаш хиннав, Ӏусман кӀаьда хилара фитнат хьадаьд шиӀиташ. Эггара хьалха хьайолаенна йолаш йола тоабан. Цудухьа аьннад Ӏабдуллахь ибн Ӏумара, аз Даьлах дув ма буъ, аьннад цо. Цу Ӏусмана цар тӀатетташ долаш дола хӀамаш, цу Ӏусмана цар бехкаш дехкаш долаш дола уж хӀамаш, са даьгара Ӏумаргара уж нийсденна даларе, цхьа саг чакхдаккха воагӀаргма вацар царех, аьннад цо. ХӀана, Ӏумара бегаш байтабац динца. Цудухьа Хузайфат ибн Яманага тӀехьара хьажол деча шера, тӀехьара хьажол деш уж Ӏарафате болча хана, Ӏумара хаьттача Хузайфатага: «ХӀай Хузайфа, — аьннад цо, — а Хузайфа, тхьовра вай аьннача тайпара, Элчано, صلى الله عليه وسلم, къойле хайтар ва из. Ший умматана тӀехьале хайтар ва из. Веза хинна вола Дала хайтарца цхьана хайтар ва яхар да-кх вай. ХӀай Хузайфа, — аьннад цо, — ер доккха долаш дола ер ниӀмат мел латтаргдолаш санна хет хьона ер?» Из фу яхар да аьлча, дин цӀи санна дӀадаржаш, адам Даьла дина чу чудоагӀаш, дин айлуш латташ дӀадодаш ма дий. Абу Бакра, Ӏумара замангахьа, оалаш хиннад Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва, тӀайоагӀаш йолаш йола говр санна иштта дин даржаш дӀадодаш дар. Абу Бакр, Ӏумар дӀаваьнначул тӀехьагӀа дӀайийрза дӀайодаш йолаш йола говр санна дӀахийра доалаш латт дин. ТӀаккха цхьаболчар Ӏусмана, Ӏаьлай бехк бул, Ӏусман, Ӏаьла заманга мел деннад дин, цар бехк болаш дац из. Царна тӀехьа лаьттача наьха бехк болаш да из. Цудухьа Ӏали ибн Аби ТӀалибага цхьан саго тӀа а вена, Абу Бакр, Ӏумара заманга дин толалуш дӀадодаш ма латтарий, хьогеи Ӏусманагеи кхаьчачул тӀехьагӀа ма чӀоагӀа талхар яр аьнна аьлча, бахьан фуд хой хьона цун, аьннад цо. Абу Бакра, Ӏумара тӀехьа лаьттараш сои Ӏусмани санна къонахий дар хьона. А сона Ӏусмана тӀехьа латташ бараш хьо санна къонахий ба хьона, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха Хузайфат ибн Ямана аьлар Ӏумарга: «ХӀай иман диллача наьха амир, — аьнна, аьлар цо, — фитнаташ чудолаш цхьа цӀа да, цу цӀен ниӀ я тӀакхайла латташ. Из ниӀ кагъергья, из ниӀ кагъенначул тӀехьагӀа фитнаташ Ӏохьаддаргда, Ӏоарахьаддаргда, тӀаккха талхаргда хӀама», — аьнна, аьлар цо. ТӀаккха кхетадаьд Ӏумара, Даьла раьза хилва, Ӏумара хьикмат чӀоагӀа ма хиннадий. Цо ювцаш йолаш йола из ниӀ ший йолга, из Ӏа ювцаш йолча ниӀ хьайийллургья из, аьннад цо, е кагъергья из, аьнна. Кагъергья, аьнна, аьлар цо. ХӀаьта кагйой-м, аьнна, аьлар цо, меттадоагӀаш дац сона, аьнна. Хьайийллачун дӀакъовлаш яр из, кагъечун меттадоагӀаш дац. Из фу яхар да, аьнна, аьлча, вувргва хьо, аьннад Хузайфат ибн Ямана, хьо вувргва, хьо вийначул тӀехьагӀа фитнаташ, ниӀ кагъеш санна, Ӏоарахьовргда. Цига дуӀа даьд Ӏумара, Даьла раьза хилва: «اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي، اللهم اقبضني إليك غير مضيع». ХӀай Веза хинна вола Даьла, шераш доккха хиннад са, низ эшабеннаб са, са уммат дӀадаьржад, са халкъ дӀадаьржад, хӀай Веза хинна вола Даьла, кӀоадо еш воацаш, хӀама кӀалдита воацаш, ладувгӀа я воацаш, хьай кхеле дӀаверза веза со, аьнна, дуӀа даьд Ӏумара, Даьла раьза хилва. Из бутт чакхбаьлча Ӏумар Даьла кхеле дӀавийрзав. Ӏусман тӀавенав, Даьла раьза хилва, Ӏусман тӀавеначул тӀехьагӀа, Ӏусман сов кӀаьда хиларца царна пользоваться а деш, дина моастагӀаша тайп-тайпара харцахьа йолаш йола идеологеш хьаюкъех йолаеннай. Эггара хьалха Ӏабдуллахь ибн Саба яхаш вола жугти юкъе чухийцав шиизм яхаш йола идеологи яхаш. Уж Ӏусмана духьал баьнна, цар Ӏусман вийнав, Даьла раьза хилва. Ӏусман вийначул тӀехьагӀа уммат шин даькъе декъаденнад. Доккха долаш дола дакъа Ӏали ибн Аби ТӀалиба тӀехьа сецад, дӀа Шамера, Шам оалой МуӀавията тӀехьа сецаб, тӀаккха царна юкъе тӀемаш хиннад, царна юкъе тӀемаш долча замангахьа хаварижаш яха тоаба араяьннай, тӀаккха укх шиӀиташта духьал насибия яхаш йола тоаба араяьннай. ШиӀиташа Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва, боарамал тӀехьа воагӀа, а царна духьал йолаш йолча насибия яхача тоабано Ӏали ибн Аби ТӀалиба, Даьла раьза хилва, дарж Ӏолохду, цун наӀалт кхайкаду. Хьасан, Хьусайна минбара кӀал а багӀаш, Хьасан, Хьусайна, цун даьна а, цар даьна Ӏали ибн Аби ТӀалиба наӀалт кхайкадаьд Мадинате. Из Хьасан, Хьусайн кӀал а багӀаш. Насибия яхаш йола тоаба доал деш лаьтта йола зама я из. Хьажал, цхьа тоаба гал мел йоалача хана, цун духьал нийсса кхыйолаш йола тоаба гал йоал, противоположно. ШиӀитий тоаба, рафида яхаш йола тоаба хьаяьннай, царна духьал насиба яхаш йола тоаба хьаяьннай, хавариж яха тоаба хьаараяьннай, доккха даь волаш вола саг кераста лоархӀаш вола тоаба. Вай хьалха бийца бийцар уж. Царна духьал муржиа яхаш йола тоаба хьаяьннай, джахмия яхаш йола тоаба хьаяьннай, хьашавия яхаш йола тоаба хьаяьннай, муӀтазила яхаш йола тоаба хьаяьннай, къадария яхаш йола тоаба хьаяьннай, цун духьал джабария яхаш йола тоаба хьаяьннай. Иштта хьайолаеннай уж тоабанаш. Уж тоабанаш харцахьа дог тешадараш хиннад цу хӀара тоабан. Вай ювцаш йола цу хулафаий зама дӀаяьнначул тӀехьагӀа дӀайолаеннай уж тоабанаш. Уж харцахьа долаш дола, уж Ӏакъаидаш, харцахьа йолаш йола уж вероубежденеш, харцахьа йолаш йола уж идеологеш йолаш йола тоабанаш. ТӀаккха е салафаш, Даьла раьза хилва, салафех хинна болаш бола Ӏалимнах, ахӀлу сунна яхаш йолаш йола е тоаба цу хаттарашта чудувлар а, уж хаттараш техкар а бидӀат да. Пайхамара заманга хиннадац, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусмана заманга хиннадац, Ӏаьла заманга хиннадац, асхьабий заманга хиннадац. ТӀаккха цар ца леладаь долаш дола хӀама мишта леладергда вай яхаш, цох опасаться деш, ераш лорадеш хиннаб, Ӏа дӀачарна из на руку хиннад, къаьстта муӀтазила яхаш йолаш йола тоабан боккха аьттув баьннаб, цар боккха толам баьккхаб, тӀехьа тӀайоагӀача заманга дӀа Ӏаббасий халифа ХӀарун-р-Рашид дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цун воӀ Амин яхаш хиннав, цун воӀ, из Амин дӀаваьлча, цун воша Маъмун тӀавенав доалан. Из Маъмун шоай Ӏакъидатана хьатӀаваьккха цар, шоай Ӏакъидат хьаллакхдаьккхад цар. Къади хила йиш йолаш хиннавац, муфти хила йиш йолаш хиннавац, маьждига имам хила йиш йолаш хиннавац, хатӀиб хила йиш йолаш хиннавац, Ӏаьдала болхло хила йиш йолаш хиннавац, муӀтазилатий Ӏакъидат дӀа ца ийца волаш вола саг. МуӀтазилаташа геттара чӀоагӀа шоай Ӏакъидат лакхдаьккха дӀаоттадаьд. ХӀана аьлча, ахӀлу сунна яхаш йолаш йола е тоаба, фукъахӀаш, мухьаддисунаш, усулийюнаш, муфассирунаш, ераш кхераш хиннаб тхьовра салафий замангахьа, тхьовра салафий аьлча асхьабий замангахьа, Даьла раьза хилва. Ца хинна, уж чу ца бийна йолаш йола темаш чубулла баьхьа бац ераш. Ераш опасаться деш багӀаш хиннаб, а цар пользоваться даьд цу хӀамаца. ТӀаккха денгара ди масса дола, керда идеологи хьалкхе йоалаш, керда тоаба гал йоалаш, иштта е ахӀлу сунна ва джамаӀа яхаш йола тоаба готта яхани, е тоаба тоӀа яхани, акхар хӀама Ӏотохаш лаьттад. ХӀаьта цу юкъе цхьацца Ӏалимнах хиннаб, цу юкъе цхьацца Ӏалимнах хиннаб, из Ӏилмул калам, тхьовра пайхамара замангахьа, Даьла салам хилда цунна, асхьабий замангахьа из мегаш хинна деце а, хӀана аьлча из зама маьрша зама хиннай, тахан бидӀат ахӀлоша дин дохадеш дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, الضرورات تبيح المحظورات, мегаш доацаш долаш дола хӀама необходимосто мегийт, вай хӀанз акхар манхӀажаца вай акхарна рад де дулл ца лой, ераш санна вай Ӏилмагахьа тохкам бе дулл ца лой, ераш бохалургбац, ераш совцалургбац, акхар ахӀлу сунна яхача тоабанна хӀама дувцаргдац, ахӀлу сунна яхача тоабанна Ӏакъидата хӀама дувцаргдац акхар яхаш, царна рад де болабеннаб. Тхьовра вай хьоахаваь волаш вола ӀабдуллахӀ ибн СаӀид ибн Куллаб, аль-Хьадис аль-Мухьасиби, ӀабдулӀазиз аль-Макки, Абул-Ӏаббас аль-Къаланси, Абу Ӏали ас-Сакъафи яхаш бола Ӏалимнах болабеннаб царна рад де. ТӀаккха уж рад де, уж юххьанца болабеннача хана, цу замангахьа хинна болаш бола мухьаддисунаш, къаьстта имам Ахьмад раьза хиннавац царна. Оаш леладер бидӀат ма дий, аьннад цар. Уж-м бидӀат ахӀлой ма бий, ай, бутт дӀабаха, аьле, оаш хиннад. Царга салам бале, цар таьзете ма гӀо, царех саг цамогаш хинначул тӀехьагӀа уж болча хьажа ма гӀо, дӀабаха уж бутташа. А акхар оалаш хиннад, бутт аьлча доалаш дац, цар нах кегабеш латт, цар харцахьа долаш Ӏакъаидаш доаржадеш латт, уж нах совцабе беза. МуӀтазилаташа нассал Ӏакъал хьалхадаьккхад. Ӏакъалца вӀашта ца мел доагӀаш дола насс юхатеттад. Аята таъвил даьд. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Муслим, Бухаре дийца долча хьадиса юхатеттад, АллахӀ го йиш йолаш вац аьнна, Къуръан кхелла да аьнна. Шоай муӀтазилатий Ӏакъидата пхи бух Ӏобилла: التوحيد، العدل، المنزلة بين المنزلتين، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، الوعد والوعيد яхаш. Пхи бух Ӏобилла. Боккъонца шоай Ӏакъида дӀачӀоагӀдаь Ӏооттадаьд, хӀана дӀахо деш къамаьлаш, сов даха дац, ха йоаллаш латт вай. Цу тайпара хӀамаш цар дулдаьчул тӀехьагӀа духьалъяьннай из тоаба, царна радд де аьнна йолаеннай из тоаба, Аль-Хьарис аль-Мухьасиби, Ибн Куллаб, из Ӏабдул-Ӏазиз аль-Макки. Цунна аьннадар из тхьовра Сади Сакъатис аль-Джунайд аль-Багъдадига: خذ من أدبه وعلمه ودع عنك تشقيقه للكلام ورده على المتكلمين. Цу Аль-Хьарис аль-Мухьасибичунга Ӏилма хьаэца да, цунгара адаб хьаэца да. Амма бакъда Ӏилмул калам чухьа чу ма ваккхийталахь цунга. Цу мутакаллиминашта, цу бидӀат ахӀлашта тӀехьа цо еш йолча радд хьа ма эцалахь цунгара. Цунна тӀехьа ваьле тул ма лелахь. ХӀана аьлча ераш тулбенна лоархӀаш хиннаб цар юххьанца. Амма бакъда тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа кхетадаьд цар, цар даь дола хӀама нийса хӀама долга. Из кхетадаьр малув? Из кхетадаьр Абул-Хьасан аль-АшӀари ва, Абу Мансур аль-Матуриди ва. Абул-Хьасан аль-АшӀари кхоалагӀа долча бӀаьшеро дӀа а доалаш, диълагӀа бӀаьшера чу хинна волаш вола Ӏалим саг ва. Юххьанца цу муӀтазилатий Ӏакъидатах волаш хиннав. МуӀтазилатий Ӏакъидатах хиларал совгӀа, муӀтазила яхача тоабан шайх хиннав, цар имам хиннав, Абу Ӏали аль-Джуббаи яхаш хиннав, шайхул муӀтазила. Цунга маьре яхай укх Абул-Хьасан аль-АшӀаричун нана. Ер-м ше, е Абул-Хьасан аль-АшӀари, сий долаш дай а болаш, Абу Муса аль-АшӀари тӀехьенах волаш, ийслагӀа волаш вола потомок хиннав ер Абу Муса аль-АшӀари. А Абу Муса аль-АшӀари Яманера ва. А Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Абу Муса аль-АшӀари Яман мохке, цар Ӏилме, цар хьикмате мел чӀоагӀа белгалдаьккхад аьнна аьлча, ТӀаккха Яман ахӀлой Индал тӀабоагӀача хана, «غدا نلقى الأحبة محمدا وحزبه» яхаш тӀабоагӀаш хиннаб уж. Яманера баьнна Мадинате уж Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀабоагӀача хана, наькъа боагӀаш цар яха байташ я: «غدا نلقى الأحبة», кхоана вайна дукха безачарна духьалкхетаргда вай, «محمدا وحزبه», Мухьаммадаи цун асхьабашта духьалкхетаргда вай, яхаш байташ йоахаш баьхкаб уж. Цига аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Мадинате вагӀаш вола. Ибн Ӏаббаса дувцача хьадиса да из, Даримичо дийцад из, Абу ЯӀла дийцад из, ТӀабараничо дийцад, Насаичо дийцад, Ибн Хьиббана дийцад. Аль-Хьафиз ибн Ӏасакира «تبيين كذب المفتري فيما نسب إلى الإمام الأشعري» яхача жайна хьадоаладу из. Мадинате вагӀаш вола Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «الله أكبر، قد جاء نصر الله والفتح», аьнна, аьлар йоах Ибн Ӏаббаса, Даьла салам. «الله أكبر», Даьлагара толам а, Даьлагара гӀо а дера шоана. «وجاء أهل اليمن», Яман ахӀлой баьхкар, аьннад Пайхамаро, Даьла салам. ТӀаккха асхьабаша хаьттад: «يا رسول الله، ما أهل اليمن؟» ХӀай Даьла Элча, малаш ба уж Яман ахӀлой, аьнна аьлча: «قوم رقيقة قلوبهم لينة طاعتهم». Уж фу нах ба аьнна аьлча, дегамаш кӀаьда а долаш, Далла мутӀахьа хилар кӀаьда а долаш, цхьадола риваяташка «لينة طباعهم» аьнна да, дегӀа оамалаш кӀаьда а йолаш, хоза гӀулакх долаш яхар да из. «الفقه يماني والإيمان يماني والحكمة يمانية», аьнна, доккха тешал даьд царна Пайхамаро, Даьла салам. «الإيمان يماني», иман, Даьлах цӀена тешар Яман ахӀлой дар да шоана. «والفقه يماني», фикъхӀ, дин кхетам Яман ахӀлой бар ба шоана. «والحكمة يمانية», хьикмат ямания дар да шоана. Цул совгӀа цхьаькха къамаьл доагӀа. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم», яхаш Къуръана аят дессача хана, хӀай иман дилла нах, шугӀара саг динах юхавале, шун хам бац шоана, Веза хинна волча АллахӀа шийна безаш, шийна дукха везаш нах боалабергба шоана, иман диллача наха тӀа кӀаьда болаш, кераста наха тӀа шога болаш, Даьла наькъа тӀа жихӀад деш болаш, бехк боаккхачун бехках кхераш боацаш. Дала нах боалабергба шоана: «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم». Из АллахӀа камаьршо я шоана, шийна лайначоа АллахӀа луш, аьнна, из аят дессача хана Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «هم قوم هذا», укхун нах ба уж, аьнна, Абу Муса аль-АшӀарийна пӀелг тӀахьекхар аьнна Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. А Ибн Ӏасакира, Дала къахетам болба, цхьа риваят доаладу: «وضرب بيده على ظهر أبي موسى الأشعري». Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший кулг Абу Муса аль-АшӀарий букъ тӀа Ӏотехар аьнна, укхун кулг да из аьнна. ТӀаккха цхьаболча Ӏалимнаха аьннад, цун букъах хьавала везаш вола Абул-Хьасан аль-АшӀарийчо Ӏобулларгболаш бола Ӏакъидата бух, Цу замангахь мел хинна долаш дола уж мунхьарифат долаш дола, уж бидӀия мел долаш дола Ӏакъидаташ паргӀата аьнна цо дохадергдолаш хилар. Цу ахьлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан байракх цо хьаайергйолаш хилар. Цу тоабан Ӏакъидат цо хьалакхдаьккха, хьакотдаьккха, дӀаоттадергдолаш хилар белгало я из. Пайхамар ва, Даьла салам хилда цунна, букъа тӀа кулг Ӏотохар. Укхун букъа хьавала везаш вола Абул-Хьасан аль-АшӀари ва, уж бохабергбар аьнна, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннача санна ишарат да из аьнна. ТӀаккха Веза хинна волча Дала из Абул-Хьасан аль-АшӀари мишта кийчваьв аьнна аьлча, цар цу муӀтазилата шайх волча хана Абу Ӏали аль-Джуббаи. Цунга маьре яхийта цун нана, цунга хьакхевайта, шоллагӀча шера цар Ӏакъидата тӀехьа волаш лаьттав. Эггара тӀехьа Рамадан бетта чухь Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀанахь бӀаргавайнав, цун гӀанахь бӀаргагуран бахьан цхьа хаттар хала даьнна хиннад цунна тӀехьа. Цхьаккха тайпа тохкам беча цунна жоп кора ца доагӀаш, бийсанна дӀавижав из, бийсанна дӀавижачул тӀехьагӀа Рамадан бетта чухь Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀанахь духьалвера цунна: «Я РасулаллахӀ, ер хаттар хала даьннад сона тӀехьа», аьнна аьлча, «عليك بسنتي», аьнна аьлар цунга Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Са сунната тӀехьа хила, са суннатах тосале, аьнна. Сомаваьлар из, сомаваьнначул тӀехьагӀа уйла йир цо, 15 дийнахьа ара ца воалаш болх бир цо, цул тӀехьагӀа ахьлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан бокъо кхета а яь, из Ӏакъидат хьатӀаийца, Басрате, Багдаде, маьждиге мимбар тӀа хьатӀаваьнна, къоанах, аьнна аьлар цо, хӀанзалца муӀтазилата Ӏакъидата тӀехьа хиннавар со, из муӀтазилата Ӏакъидат аз сайна тӀера Ӏотосс шоана, е сайна тӀаювхаш йола аба Ӏотоссаш санна, аьнна, из аба Ӏотессар цо, цу юкъа ше яздаь долча жайнаш дӀакховдадир цо, тӀаккха тхьовра цу бидӀат ахьлошта духьала дӀачар доводаш чӀоагӀа хиннай, логически доводаш чӀоагӀа хиннай дӀачар. ХӀана аьлча дӀабараш даггара тхьовра денз царна логика царна, шоай доводашта хьачӀоагӀа яь, денгара ди маца доагӀа къахьегаш, уж шубухӀаташ хьакийча а еш, хьабоагӀаш лаьтта нах ба тӀаккха. Ераш цу хаттара кхера-кхераш, ераш лорабеннаб тӀаккха. Дискусси дӀайолаенначул тӀехьагӀа, акхар ераш эшабеш хиннаб, акхар тӀа къамаьл хиннадац. Даже цар дискусси дӀаболхаш хиннабац. ТӀаккха хӀанз Абул-Хьасан аль-АшӀаречо иззал болх баьчул тӀехьагӀа, цар Ӏакъидат тохадеш, цо жайнаш яздаьчул тӀехьагӀа, берригаш цу замангахь хинна болча мухьаддисунаш, фукъахӀаш, муфассирунаш, усулийюнаш, берригаш Ӏалимнаха гонахьа хьайзаб цунна Абул-Хьасан аль-АшӀаречох имаму ахьли сунна вал джамаӀа аьнна, цунна лакъаб еннай цар. Иштта Абу Мансур аль-Матуриди яхаш Ӏалим саг хиннав, ер Багдад йолча Ирак мехка араваьннав ер Абул-Хьасан аль-АшӀари. А ер Машрикъ йолча, Хурасан мохк болча, Узбекистан, Таджикистан йолча араваьннав Абу Мансур аль-Матуриди. Иштта Абу ДжаӀфар ат-ТӀахьави яхаш Ӏалим саг хиннав. Цу кхаь Ӏалим сагаца цхьана Дала цу заманга мел хиннача кегийча тоабан лакха мел даьнна долча Ӏакъаидаш дохадеш, уж кхо имам, ахьлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан кхо имам ва аьнна, цу замангахь денз царна хьабоагӀаш, тӀаккха хӀанз тахан ахьлу сунна вал джамаӀа аьнна аьлча, цига ловш яр кхо тоаба я йоах, тхьовра денз хьабоагӀаш болча Ӏалимнаха. Асария яхаш йола тоаба я, ахьлул хьадис аьле оал царех, цӀена имам Ахьмада мазхӀаба тӀехьа болаш хьабоагӀаш бараш. Кегадаь долаш дола цун Ӏакъидат доацаш, бокъонца из хинна долаш дола салафий Ӏакъидата тӀехьа. МазхӀабут тафвид яхача мазхӀабах боахкаш болаш бола асария яхаш йола тоаба я, ашӀария яхаш йола тоаба я, матуридия яхаш йола тоаба я. Абул-Хьасан аль-АшӀари ахьлу сунна вал джамаӀа тоабан Ӏакъидат дӀатӀаийца, из имам хинна дӀаэттачул тӀехьагӀа шафиӀияташ, берригаш почти шафиӀияташ цунна дӀатӀехьабаьннаб, маликияташ цунна дӀатӀехьабаьннаб. Ахьнафаша кхаь даькъе бекъабеннаб, цхьа дакъа АшӀаречо хьакхийттаб, ши дакъа Абу Мансур аль-Матуридичунна дӀатӀехьабаьннаб. Хьанабилаташа цхьабараш имам Ахьмада цӀена Ӏакъидата тӀехьа сайцаб, Ибн Джавзис аларах тара, цхьабараш кегабенна муджассимати, хьашавияти Ӏакъидат чу чубахаб. ТӀаккха ашаӀираташта цу асария шин тоабан юкъе боккха лоархӀам хиннаб, боккха лоархӀам юххьанца. Ер Абу Бакр ибн Бакъилани яхаш волаш вола Ӏалим саг кхелхача хана, цун таьзете вера аьнна доагӀа, цу замангахь хинна волаш вола Абул-Фадл ат-Тамими яхаш, хьанабилати шайх хинна волаш вола Ӏалим саг ва из, когаш берзан цун таьзете вера из, когаш берзан ший тоабанца. Когаш берзан цун таьзете вена, из дӀаволла аьнна болхача хана, цун даг тӀа долаш йола носилка хьа а лаьца, дӀабахар уж, кашамаш дӀаболхача хана, дӀахьалхаваьккха, цхьа чӀоагӀа оаз йолаш волаш вола саг кхайкийтар цо аьнна доагӀа: «هذا إمام أهل السنة، هذا ناصر السنة والدين». Ер суннатани динни гӀо деш волаш вола саг ва шоана. «هذا إمام المسلمين», ер Иман диллача наьха имам ва шоана. هذا الذي كان يذب عن الشريعة ألسنة المخالفين. Ер ва шоана шариӀатах духьал хиннача моастагӀий метта юхадетташ хиннар. هذا الذي كان يصنف على الملحدين 70,000 ورقة. Ер ва шоана мулхьидинашта духьал 70 эзар каьхат яздаь волаш вола саг, жайнаш яздаь волаш вола саг яхаш, из кхайкарал деш, дӀа а ваьхьа, кашамашка дӀавеллар цо из, хӀара пӀаьраска дийнахьа цун кашамашка зерате ухар уж, кхаь дийнахьа цун таьзет лорадеш, цун таьзете баьлар. Иштта гӀулакх долаш хьаенай асарие, ашӀарие яхаш йола тоаба, тӀехьа тӀайоагӀаш йолча заманашка хьежжа, тӀехьа тӀайоагӀача заманашка царна юкъе моастагӀал эттад, хьашавие, ашӀарие яхаш шин тоабан юкъе. Иштта да вай хьоахадаь долаш долча цу кхаь Ӏилман иснад, Веза хинна волча Дала цу ахӀлу сунна вал джамаӀа яхача тоабан манхӀажа а, цар Ӏилман а, цар болалан а, цар Ӏамалан тӀехьа нийслолда Веза хинна волча Дала ший раьза волча наькъа дахар а, кхалхар а, гӀовттар лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.